বাইকটা লয়ে গেলে পারবি নি ছুটাইতে? না, না, বাইকটা আমি যদি ওখানে নিয়ে যাই, পারবি নি ছুটাইতে? না বাবা, লার্নার দিয়ে চালাইতে গেলে সামনে L লাগাইতে লাগবে, পেছনে L লাগাইতে লাগবে। আর তোমার সঙ্গে একজন driving licence holder থাকতে হইব। বাইকের দাম কত? 1,30,000। কার এটা? তোমারই। আর তোর লাইফের দাম কত? তোর লাইফের দাম কত? কস না, বাবা। ক। Sari kaham joto ani khajani mare tei kiching sono lamsogo norok jotono no ani YouTube channel o. Tini ni o video rok wngkha hwnkhe kaisa SDPO no twi nai video kaisa swnammani, rong dara kora khwnwi nai kaisa sir no belai kheno lajimung rok riwi tongkha tei belai kheno viral rok bo wngwi tongkha. O bini je bo samung khaimani aborokno twiwi hamya uansugwi nai belai kheno lajimung rok rijagwi tongkha tabuk portika rogo kasawi nai. Bayapsong norok bo kaham kheno nugwi no tongkha na, o portika rogo tamoni swijak, oro norok kaham kheno nugwi tongkha na, o Teliamura Somodrohider kwbangma oro swikha na, tei bo potre pot o je chikon chikon rogo hwnkhe to ang aswk nai manliya, tei jora komni bisingtwi video banangmani norokno aswk porwi bo khwnarwi manglak, norok oro nugwi tongkha na rong daroka rupe. Prasun Kanti Tripura rok hwnwi kwbangma oro lajimung riwi no swikha na, hai phano ang jora kwrwini bagwi norokno aswk poriwi nai explain khai sai manliya. Abo simi ya, teibo kwbangma no tongo, o je puja ni bagwi chanda khaklaimani no twiwi kaisa referee raimani, abono bo belai kheno viral khai tonikha. Norok oro nugwi tongkha na portika rogo kasajak je norok oro swijak rok norok kaham kheno nugwi no tongkha na. Barti taka kamaye vlog. Abo hai rok hwnwi norok kaham kheno swijak nukha na. Tai boni subscriber tai bini viewers rok tabuk belai kheno support khai tongo bono tai support bo manwi tongo. Tai boni Facebook page tai bini YouTube channel aborokno nugwi baksa baksa borok chajakliya rok bo wngwi tongkha. Abo hai chajakya wngma rok hwnkhe to chwng kaham kheno saui no mano, tamni hwnkhe khoroksa borok kuchugo kaui thangmani nukha hwnkhe bono sukulukna bagwi belai kheno hamya borok achainai. Tai tabuk chwng jotono abo to kaham kheno saui no mano, haiya da bayapsong, jephru kebo kuchugo kaui thangkha hwnkhe tai kebo kaham samung khaimani nukha hwnkhe bini bagwi haters achainai tai bono tola sukuluknani borok achainai. Belai kheno naisilmung rijaknai, omo haino wngwi tongkha tabuk SDPO Sir Prasun Kanti Tripura. Bini mungwi kwbangma jaga portika rogo tai Facebook ni page rogo porjonto swijak, norok oro kaham kheno nugwi tongkha na, obo wngkha kaisa Binondo Tripura, bo tamo hwnwi swikha nai nidi oro. Hinkhe bayapsong norok oro kaham kheno nugwi tongkha na, bono belai kheno bahaduri khaio rok hwnwi nai, police officer hwnwi nai, lajimung riwi nai, baksa Facebook page Tiprasa ni bisingo no. Abono rwgwi sanani thangkha hinkhe bo simi ya chakri khaitwi hai khe ba government job khaitwi nai vlog khainai teibo kwbangma borok rok no tongo. Tongo teibo chini bai Elizabeth song borok bo personal job khaitwi no tai bong vlog tongo tai tongo chini bai Parmita song bo borok ni personal tongtwi no tai vlog ni vlog bo tongo. Obo haino vlog rok kuchugo wngwi thangmani nukha hinkhe belai kheno bui chajakya nangjago tai belai kheno lajimung rok riwi nai tolao sukuluknani nai tongo. Ang kha khaio je SDPO sir Prasun Kanti Tripura je tongsak belai kheno kwrak khaino naijagwi thangano hwnwi Teliamura ni area o. Tai belai kheno tabuk sak jora twi kwrak khe bo choliwi tongo tei kaham khe bo phwrwngwi bo tongo buino. Kebono phano thaisa phano hamya rok bo saya kho tai samani bo chwng nukya kho. Hinkhe bayapsong video ni paithago ang kaisa kok sanai, norok SDPO sir Prasun Kanti Tripura no bwswk jora twi support khai tai abo norok comment box o comment khai sadi. Tai e video no belai kheno share rok bo khaidi. Hinkhe norok kwbang kwbang khe share khainai phunugwi rwdi buino. Chini sir SDPO ni bwswk jora twi bini big fan bang, hai khe ba bini followers bang, hai khe ba bini subscriber bang, hai khe ba bini viewers bang. Abo norok phunugwi rwdi tai support khaidi bini video rokno. Chwngbo nogo achuk twi phano social media rogo Tiprasa rokni bagwi hamya post khaijak tei hamya video upload khaijak, amo rokno no chwngbo rutugwi no ekregwi tongo. Jephru mano aphru chwngbo khorang tisanani bagwi no ready tongo. Tai norok bayapsong norokbo belai kheno ready tongdi tai chini o video rokno kwbang kwbang khe share khainai Tiprasa rokni support no phunukdi kisa. Hinkhe bayapsong video tini ni bagwi aswk no haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingo norok ani channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiwi all o select khaina di.